Dışarda süürter sıcak yaz vakıdı. Sevinmeli hem şenni yaz kanikullardan doludan duydular Kongaz küüyündä bulunan "Gündüz" dinnenmäk merkezin uşakları. Büün 20 uşak geçirer burada kendi yaz zamanını. Burada, adetä görä, sabaa herzaman hayırlı hem gözäl başlêêr. O çekeder imektän. İmäk burada çeşitli hem zengin. Karşılamaa deyni büümäk organizmanın havezini. Sabaa ekmektän sora herkezi çekeler sokaa geçirmää muzıkal sport sınışlarını. Sabaakı sport yardım eder uşakları doldurmaa havezlän hem energiyaylan, ko etsin bütün günä kadar. O onnara lääzım olacek, çünkü bundan sora uşaklarda zengin hem zanaatlı bir gün başlêêr. Merkezin başı Tatyana Uzun annadêr, ani "Gündüz" merkezi çalışêr kurulmuş programaya görä, angısına girer sport yaraşmakları, el ustalık saatları, eksperimentlär, türlü master-klaslar. Uşaklar yaradıcılıklan zanaatlanêrlar, dinnenerlär, sözleşerlär, kendinä dost bulêrlar. En önemni burada taa az vakıt geçirmää telefonnarda hem taa çok lafetmää, faydalı geçirmää vakıdı açık havada. Дети находятся у нас в центре с 10 до 16:00. Uşaklar bulunêrlar bizim merkezimizdä saat 10-dan saat 4-ädän. Burada onnar uzmannarın gözletmesindä bulunêrlar. Onnara deyni geçireriz türlü oyunnarı, konkursları, viktorinaları, kino siiretmeklerini. Her gün nasılsa diişiler. Büün kvest yapêrız, öbür sport yaraşmaklarını, estafetaları, başka gün resimneeriz, boyêêrız. То в другой день могут организовать фейс-пейнтинг, раскраску лица. Olaylar hem oyunnar burada bölünmüş uşakların meraklığına görä. Onuştan herkezi kendinä bişey bulabilecek. Каждый день у нас запланировано так, чтобы детям не Biz kurduk herbir günü ölä, ani uşaklar gözlämesinnär, onnara meraklı olsun. Büün geçirdiysäk yaradıcılık terapiyasını, sabaa geçireriz eksperimentleri, ellän nasılsa yapêrız. Onnarın da kefinä dikkat olêrız, onnara meraklı olsun. Uşaklar gelerlär burayı havezlän. Biz sä yapêrız ölä, ani onnarı meraklandırmaa, onnarın istemeklerinä dikkat olup. Привлечь, учитывать их желания, их потребности, что им интересно. Büün uşaklarda başladı sport yarışmaklarlan. Onnar ayırlandılar takımnara da yarışta pay alêrlar. Her yarışa bir duygu furtunası hem baarışlar katılêr, çünkü herbir kendi komandasına enseyiş isteer. Sporttan sora geler yaradıcılık zamanı. Uşakların fantaziyası burada açıklanêr doludan. Herbir uşak geler evä diil sadecä emoţiyalarlan, ama kendi el yapımnarlan da. Burada uşaklar açıklêêrlar kendilerini, gösterip kendi becermeklerini hem talantlarını. Kimsä isteer annatmaa şiiri, kimsä türküyü çalmaa, kimsä gimnastikayı yapêr. Savaşêrız hem yardım ederiz analar, bobalar taa da ii görsünnär kendi uşaklarını. Açêrız uşakların becermeklerini, çünkü bunu vakıtta yapmasaydık, var nicä esap almamaa, ani uşak becerikli. Bu iki aftanın içindä biz göreriz, ani bir uşak muzıkayı beener, öbürü sport taa kaavi. Annadêrız analara, bobalara, neyi esap aldık onnarın uşaklarında. Her iki afta, açan kapêrız dinnenmäk smenayı, biz teklif ederiz burayı anaları, bobaları, neredä açıklêêrız uşakların çıkışlarını, annadıp, ne esap aldık hem nesoy potenţial uşaklarda var. Bütün vakıdın içindä olêrız onnara destek hem yardım ederiz açmaa onnarı. Uşaklar da söleerlär, ani beenerlär geçirmää burada gündüz vakıdını hem özlemäk için zaman yok. Больше всего здесь нравятся игры, танцы и всё интересно здесь. Beeneriz oyunnarı burada, dans ederiz, hepsi meraklı. Beenerim asker oyunu burada. Salıngaçta salınêrız, Monopoliya, Uno oyunu oynêêrız. Küçük aşçı oyunu var. Eer olursa, bän isteerim genä burayı gelmää. Если мне получится на следующий год, я бы хотела попасть сюда ещё раз. Потому что здесь круто. Я здесь один день уже был, только в прошлом году. Nışanêrız, ani "Gündüz" dinnenmäk merkezi çalışêr artık altı yıl sıra, olup bir aktiv hem faydalı er vakıdı geçirmäk için. Bundan kaarä bu yılın merkezdä geçer akţiya "Bän dä isteerim üürenmää", angısına görä satın alınêrlar çantalar hem okul işleri. Onnar olacek destek gibi zor durumda bulunan aylelerä.